السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هذا الفيديو نقولوا التتمة ديال الفيديو اللي قبل. شفنا في الفيديو اللي قبل اننا خصنا نديروا واحد الخططات ديال لي زونغلي اللي عندي في الامتحان ديال موس. هنا يعني نكون دربت تعلمت شويه ودرت الخططات ديالي، وبقى لي مثلا واحد النهار ولا شنو وغيكون عندي امتحان. اذا هاد السيميلاتور اللي وجدت لكم دابا غيحل لكم واحد المشكل كبير كبير كبير. غير تبعوا معايا وغادي تفهموا ان شاء الله. بالنسبه لهاد المحاكي ولا السيميلاتور، ها هو غنخلي لكم لين التيليشارجمون ديالو كاين في ميديا فاير. نمشيو ندخلوا ليه. دونك ملي يعني ما تيتانستالا ما حتى شي حاجه، غير تدير دوبل كليك عليه و تتلونسي. دونك ملي تتلونسي المحاكي تيبدا بلي بروجي اللي شفنا كاملين في الوورد. دونك هنا تيبدا بروجي نيميرو 1 يعني لا بروميير تاش، و تعطيني الاختيار اش من اونغلي خاصني نمشي ليه. يعني هنا ماشي كيفاش غادي نجاوب، ولكن اش من اونغلي خاصني نجاوب. وهاد هاد الطريقه غادي تساعدكم بزاف انكم ما تبقاوش يعني ما بقاش تقلب على لي زونغلي. خاصني يعني من نجي لاخر سؤال خاص تلقى عندي بانني جاوبت 100%. كان تقل من 100% يعني عرف بانك راه تقدر تلقى صعوبات في الامتحان. ونتمنى ان شاء الله الى طبقتوا هاد الطريقه حتى هي غادي ان شاء الله ما يكونش عندكم حتى شي مشكل في الامتحان، ونتمنى انكم تجيبوا 1000 على 1000 ولما لا. اذا هنا غنبداو بالاسئله. دونك السؤال الاول انا غادي نحاول باش ما نطولش الفيديو بزاف، غادي نحاول نجاوب لكم بسرعه. انا اين فوا تنشوف السؤال غادي نعرف الجواب ديالو. دونك هنا نوفيل اونغلي ديسبوزيسيون. اذا ملي تنجاوب تنجي الباج تاش سويفونت. هنا تيقول لي ريبونس كوريكت. تفخين اذا راني جاوبت صحيح. من بعد كليكي على نابورت كيل امبلاسمون دو لا باج و ابيي سور يغريك. دونك غادي نكليكي هو غادي يمر للسؤال الموالي. دونك نعاود تاني نفس الجواب نوفيل اونغلي ديسبوزيسيون تاش سويفونت ريبونس كوريكت، ونكليكي باش يدوز للسؤال الموالي. دونك نمشي لانسيرسيون. لا ريبونس هي انسيرسيون. دونك ريبونس كوريكت. وانا غادي نحاولو غادي نمشيو تاش باغ تاش. انسيري نوت دو با. دونك لي مو كلي اللي كنا شفنا مثلا نوت دو با دو باج، اذا ديراكتومون نمشي للريفيرونس. مزيان. suivant cliquez passe à la question suivante. Ajouter un diagramme. Donc insertion tâche suivante. وحنا سالينا البروجي نيميرو 2. يعني هنا غادي تحاول ما امكن انك تكون سريع وتعرف يعني باش تربح الوقت في الامتحان. كما تعرفوا الامتحان فيه تقريبا 50 دقيقه، ومنين تكمل هذيك 50 دقيقه صافي تيوقف لك الامتحان وتعطيك الريزولتا اللي جبتي. insérer le contenu. Donc insertion tâche suivante. وانا غادي donc la tâche numéro 2 du projet 2 donc nouvelle onglet. دونك هنا ملي تنتكلم على شي ايماج اذا خاصني نسيليكسيونيها وتتزاد واحد دو زونغلي جداد اللي هو ميزون فورم او كرياسيون. بالنسبه للايماج كاين ان اونغلي واحد تقريبا اللي هو ميزون فورم، وبعد المره تقدروا تلقاو فورما اللي عنده لا فيرسيون شويه. tâche suivante. Puis déplacer l'image. Donc هنا accueil. دونك بالنسبه لهذا السؤال ديبلاسي ليماج كاين اللي غادي يدير غير لا راكورسي كونترول سي كونترول في، ولا يمشي لكوبيي. دونك هنا ديبلاسي يمشي لكوبي اللي كاينه في اكوي. دونك في لونغلي اكوي اجوتي ليماج سيتي. دونك لونغلي انسيرسيون. وي la suivante. دونك لاحظتوا لي ريبونس ديالي الحمد لله كاملين صحاح لانني مكون منذ 2014 المديرية الإقليمية لأسفي.
et organiser les textes dans apparaître. Donc là, nouvel onglet, création. Je pense juste. Projet numéro 3. Donc régler l'interligne de sorte que la totalité double. Donc on a coller le entre les donc accueil. Modifier la mise en forme du texte ensemble avec l'attribut donc accueil. إلا وليت تنخدم بهذه الطريقة وتمشي بهذه السرعة نعرف بأنني الحمد لله ما نخافش في الامتحان إن شاء الله. insérer nos têtes donc insertion. نكون عارف لي مو كلي في لي كيسيون هما تيساعدو تاهم. donc signer insertion. Projet numéro 4. Ajouter un sous-section, donc mise en page. Ajouter une numérotation de page, donc insertion. Localiser la liste et modifier la numérotation utilisant. Donc on a accueil. Appliquer le style gris, accent donc on a création. Dans la section, reconfigurer les valeurs de la liste pour commencer à partir. Donc on a un accueil. Projet numéro 5. Mettre en surveillance la couleur, donc accueil. Mettez en forme le titre enseignant, donc insertion. Utilisez la fonction de recherche remplacée, donc accueil. Ajouter à la fin du document le parchemin, donc insertion. Ajouter le texte exposé aux propriétés, donc menu fichier. Projet numéro 6. Allez, téléphone atteindre, donc accueil. Ajouter des puces, donc accueil. Ajouter une page de garde, donc insertion. Après, modifier l'orientation, mise en page. Au-dessus, insérer le contenu fichier, donc insertion. Projet numéro 7. Ajouter du texte de remplacement, donc nouvel onglet disposition. Dans la phrase qui commence, insérer un symbole, donc insertion. Appliquer le style, donc le nouvel onglet création. Inspecter, menu fichier. Afficher les symboles, donc le menu fichier. Projet numéro 8. Appliquer une bordure de page de type donc création. Corriger le texte de manière donc, nouvel onglet mise en forme. Donc on a sélectionné l'image ou l'onglet mise en forme. Signer, donc insertion. Lien hypertexte, insertion. Placer donc symbole insertion. Donc les mots clés اللي تنعقل عليهم يعني اللي درت في هذوك الخطط هما اللي تيخلوني اش من لونغلي غادي يمشي لي. donc onglet insertion. Ajuster les marges, donc mise en page, à la fois.
la zone de texte, donc insertion. Table des matières, donc référence. Donc 2 colonnes, c'est mise en page. Dans la dernière page, transformer en liste. Donc accueil. Appliquer le verre artistique, donc nouvel onglet, donc je dois sélectionner l'image. La page de menu, changer la couleur du border de l'image, donc l'image, donc on va sélectionner l'image, je me suis mise en fin. Correction, donc on a un menu fichier. Un niveau, donc accueil, numérotation. Onglet du paragraphe, donc accueil, toujours numérotation. Dans la dernière, supprimer toute la mise en fin, donc accueil, lagon, qui se trouve dans l'onglet accueil. Dans la dernière, on va donc mettre en gras italique, en gras appliquer un trait de soulignement, donc on a qu'un accueil, soulignement. Appliquer un jeu de style, donc on a création. On va dans la première page, paramétrer l'interligne accueil. Page, insérer la photo, donc insertion. إذا احنا وصلنا للمشروع الأخير appliquer le style élevé au rubrique, donc on a accueil, les styles. Convertissez le tableau en texte séparé par des tabulations. Donc on a sélectionné, cliquez sur le tableau, on chez l'onglet disposition, le titre Z, on sélectionne le tableau d'hier. Sélectionner la phrase, mais sans. Donc on a copié, déplacé, coupé, collé, et donc il y a accueil. Modifier les couleurs. On a sélectionné le Smart Art ونمشي nouvel onglet création. وانا دابا نكون ساليت المشروع ديالي، المشاريع كامل يعني من 1 حتى 12، وهنا غادي تعطيني النتيجة ديالي. دونك هنا جاوبت جاوبت ب 58 علاش 98%. نقدر نرجع باش نشوف كونسيتي لو كويز ونشوف، يعني نمشي بسؤال بسؤال ونشوف فين خطأت مثلا. صافي، يعني الا كان عندي شي خطأ راه غادي يعطيني.